Tanora mamboly hazo marina, antro manan-kalofa. Raha magnino andro nitondro lanjagnahary be ty. Raha magnano diravo sy raha mamosavy. Raha mandio moa sy magnano balo. Magnano balo marô. Raha mamosavy sy raha magnidiriny ino raha ataonao amin'ny tany mangina be. Tezako marô nahita mpamosavy anao nandia andro amin'ny 12 atoandro. Indro mampadia anao ki. Za magnano répétition fo afo bonane iro. Répétition indro ataonao ty. Arô, matona rô zany alako agnarabe kany ao ilay hitan'olo maro. Antenako agnaty ary tsy tiako zara ilikilenanao fiadanagna Zamiko rô le magainao aminay ko magnano balo agnaty alaka riny leky tsy ampamosavy magnano diravo. Indro anino amin'ny atiala lahy aty magnino anao. Arô, Répétition indro ataonao ty. olo rô samby fiainagna ananjy ampamosavy zegny ampasagna mangira ô. Sambytiala. Voalagna io. Matomatololo anao ty Zao natao hoe di tsy parangotra ko tsy hainao zegny. Dieny zao efa magnano effort lasite. Indroa bonane. Tonga amizay zegny anao hagny amina balonjiro menaka anao. Olo jiaby mipelipelika. Anao amizay tsy hainao raha ataonjare ke. Dieny zao magnano répétition. Anao ki zegny tsy magnano balogna mahalaza be amin'ny tanora amizao sady mitambavy vaky zegny voaky sady mitambavy ty tsy haiko pandany. Ino ngary balogna anao ki? Magnano balogna anay io. Zao natao hoe balogna tsy parangotra. Tsy parangotra. Mbola tsisy olo managna nenahy. Zay mihitsy mahatonga za zao magnano esofmahy satria nenahy miavaka. Mbola tsisy olo managna na jusqu'à andafy tsisy balogna tsy parangotra. Nenahy. Alors andao fo anao Tsy parangotra. Tsy parangotra raha tsy era tsy parangotra ampasina na tsy parangotra. andao anao mandeha kagny rô antianako mitoragna mangingigny tsy tiako zay milegna. Samby fiainagna ananjy ny fangely. Zany.